Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel kami ya guys. Video kali ini saya akan membuat miniatur sangkabul dan saya akan membuat dari kardus. Oke guys, untuk alatnya saya menggunakan silet ya guys, gunting, korek, spidol dan juga lem ya guys, lem plastik ini. Oke, saksikan terus ya guys. Oke, udah saya potong seperti ini ya guys. Untuk kardusnya saya buat 4 bagian. Sekarang saya akan bentuk mungkin. Seperti ini guys. Oke guys, ini udah saya potong 4 bagian ya guys. Yang dua saya potong seperti ini, yang dua lagi saya potong seperti ini. Di sini saya beri lubang sedikit seperti ini. Ini mungkin untuk masuk tripleknya ya guys. Oke, untuk lidinya guys, saya menggunakan bambu ya guys. Oke, untuk jerujinya udah saya pasangkan ya guys. Oke, seperti ini setelah dipasangnya ya guys. Untuk cetakan bawahnya saya buat dari kardus juga ya guys. Ini ya guys. Oke, seperti ini ya guys. Oke, ini untuk atasnya ya guys.
Oke guys, ini untuk pintunya. Untuk bagian dalam saya buat seperti ini ya guys. Saya nggak pakai engsel, saya menggunakan ini aja ya guys, lubang ini. Jadi saya masukkan lampu ke dalamnya. Oke, terima kasih. Bila Anda suka dengan video ini, silahkan Anda like, comment, share, juga subscribe ya guys. Juga jangan lupa untuk tekan selalu tombol notifikasinya agar Anda tahu bila ada video terbaru dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.